Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara ulôn tuan peunonton YouTube lôn tuan Media House, Jambu Samlako dan Siong Samlako, bak uroe nyang beubahgia nyoe dalam rangka Festival Sabang Marine 2023, lôn tuan na di Kuta Sabang bandum peunampilan saat nyoe dan eunteuk kamoe Siong Samlako na tampil lom malam eunteuk. Nyoe lôn jak bak stand-stand produk khusus produk unggulan Kota Sabang. Ya, dengan berbagai macam dari binaan UMKM Kota Sabang, termasuk nyoe lôn tamong bak saboh stand Cokinol, yaitu coklat kilometer nol. Nyan singoh kilometer Maroke. Jih laén ho mata awaknyan, tapi nyoe ata Sabang. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, panghulée alam Rasul mulia. Bak Festival Sabang Marine, wahé urakan, nyoe ulôn tuan nyoe ka trok ngon anggota. Lôn jak keunoe bak saboh stand, wahé urakan, hayeue lagoina. Na Cokinol produk Kota Sabang, hayeue hai rakan lagée nyoe rupa. Nyoe produksi asli di Kota Sabang, peunteng hai rakan nyoe saboh beulanja. Meunyoe ata droe meunoe keu macam, ka jeuet keu jajan tamong rupiah. Bék sabe pajoh ata gob wahé Cut Bang, nyoe ata di Sabang produk numoi sa. Geupula coklat, sabat lôn tuan, ka jeuet keu keumasan lagée nyoe rupa. Nyoe keuh nyang peunteng óh na pameran, tapamer rakan lagée nyoe rupa. Nyoe kilometer nol peunteng hana ban, Maroke Sabang hayeue lagoina. Nyoe saboh produksi dari UMKM Kota Sabang. Ureuëng nyoe binaan gobnyan numoi sa. Meumacam bagoe di sinoe takalon macam. Mulai di sideh Cut Bang ka ulôn teuka. Na cit lom souvenir berbagai macam. Óh lheueh nyan urakan nyoe coklat ata numoi sa. Nyoe keuh ban bagi syedara-syedara banmandum pat mantong droeneuh beukayém neubloe produk dalam nanggroe. Karena untuk tabantu masyarakat, ekonomi nyang ubit nyoe peunteng that. Tabloe ata droe, tapajoh ata droe, tabudayakan produk droe. Mudah-mudahan Cokinol Kota Sabang menjadi internasional. Amin, ya rabbal alamin. Nyan mantong dari ulôn tuan Syekh Media House, bék tuwoe neunonton di YouTube ulôn tuan Media House, Siong Samlako, Jambu Samlako, dan juga neuikuti ya Facebook, neuikuti Instagram, neuikuti TikTok, dan Siong Samlako, Jambu Samlako Media House. Nyan mantong dari ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung naik status. Mana dia pikir-pikir, dia pikir.